Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 9:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa Dili Ginamang Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! May gabi, kamusta naman mga palangga tagpalamati region-wide, magpapalaga kita sa labilin isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw, Miyerkules. Sa 4 bulan kita gihapon sang Marso, nagapabilin sa tuig 2020. Miyerkules na mga edisyon sa inyo siliga para tuntunan sa gandang liwat naman naton nga mangin kabuylog.
kilandan pag-upda naman kita sang bilog nga puwersa sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Magadala naman kami sa inyo sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa ato sinikapolisan Southern, Central kag Northern Negros. Of course, sa ato sini nga patrol 2 Crosswind Patrol. Nagalabiyo na sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat bantayan, ato naman liwat himulsuham. Amat-amat nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto. Was-was ko na may area lang kon mais. Importante way lang Malaysia aksyon papang Nixon tahong. Ang atong mga pagbantay sa pinakaulihiman labas na tipon nga mga balita sa national, international, monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Builog natin ang puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of course, updan makita sa aton sining nga mga technical partner. Dili sa Studio A Master Control sa technical side. Builog natin ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup din kay IT Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Tarok, Ciudad Sangbago. Builog man nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back sa aton security guard. Sa kinandan ang inyong agad ang Kurmana Action Night Patrol Program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hope din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 17 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Unang kabahin sa ato sa pagpakalagad as usual ginadulong sa iyo sa kaluman sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalansi sang mga sistema sang aton lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule sekreto sini ang sobra ginabuhinan ng kulang kinadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang naglalaing nga balatian? Ang kakulang sang vitamins, of course, minerals. Katulad sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Sa dugang niyo sila nga kasayuran, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pagitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, babakal sa bisan diin nga butika sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental.
Magtumas ang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Of course, sila mga bayan sa ato, sila kapagpagalagad, ginadulong man sa inyo sa kaluwan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap ang mayara sa antifungal properties. Karagapadugang itompas ang atong siling nga buhok. Isa ini ka maayong kag nagahatag vitamins kag minerals ang mangosteen. Dili ka na 100% certified organic kag 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyong nga pagpamalaklon ayaw magkalipat. Lista ha para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Aksyon, ay patrol. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Hindi mga kabayan sa ato sa pagpapalagad ginadulong man sa inyo sa kaluwan sa Santon Plus Herbal Oil. Santon Plus Herbal Oil kombinasyon sa madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil manami ang ibanyos panuhot kag panalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil isa kapahid dula ang sakit. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una kabayan sa ato sa pagpapalagad i-check na atong sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Ato naman liwat kamustahon ang paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. Sa pinakabayan sa ato sa Metro Bacolod, ginapanilagan, ginapabantayan, anano man nga mga eventualities. Automatic ara si Action John Diaz nga mag-respond for this time. I-check tayo sa observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action John Diaz sa observation report. John, maing gabi. John, please kabin. Aperting tutugana ito. Ayo, di purma. Ano na yaman? Birthday yung bakbakan nagyapon sa may area sang Doña Juliana. Di ba? City Heights, di ba, Dampi? Obra na. Obra na eh. Arab lang sa dalan lang. Dalan. Kuha na siya ng klase, equipment. Equipment, wala. Hindi man na bako eh. Kuha na siya. Hindi na bako. Ha? Hammer, accelerate, no? Hammer. Okay, karon nga gabi, damo pa rin nag-overtime dito. Kay kabalo ka control din pa, no? Pertaining traffic sa may City Heights, wala dampi, accelerate ka. Amo kay te ang kilid rin nga daan sa dalaw, wala pa dapo na wala natapos rin pang ayos ang otoridad. Ti ang paborong dre mo na ginangagaw nila kayo. Ang magabot dali mga alas 4 sa ngapon, aparte hindi ka giti maglabay kung nagadali kabe, kung may importante ka kalatuan. Kung may ala pa mariban nga dala, no nga pwede ka malabihan, mas pilio mo na lang maglabay sa iban pag yung mga route action area compared kung dali ka maglabay sa may City Heights, kay 3 expectaron mo gid nga perte dali ka bugat ang traffic, apon nga bumper to bumper yung traffic ko. Alin mo dali sa may City Heights mismo, actually, padulong naman, dito sa may Bangga Kuri, mas sa hapon, no? Hasta subong? Kawin nga, Beatrice, tayo na lang gindi ang mga salakyan nga naglabahit. Ang correct term sinagali dyan na ang term ni ni Kagawad Ludi may noble jackhammer. Jackhammer. Oo. Salamat kay Ludi Peter may noble. Oo, may iban pa rin direct ng mga gamit, equipment, nga tuwa sa dalan. Grader, guro, bako, kompleto no? Kompleto din may mga bako, dari
gabi, ang bako mo gining nag-maniobra, di subong nagapanghakot, dasang bala, o mga duta, ginakot-kot actually para magdalom-dalom paged, and then ang tamburong mga usually ko na plastado na balang bulutangan na muna pagbutang ilamang sa tamburong para dire-diretso na dayon na muna makita sa itong mga kakson magsalbara nila pertika laba sang mga ginpang buho-buhoan dabla ko pangkalkal kay para tis kung maplastaran nila mayo isahanay na lang blag pagbutang sa tamburong at least ang dalan tinlo dayon tapos sa tampukan nila ang okay din actually ang sitwasyon area sang may bangga correct. Hopefully, ang gina-expect rin natin nga mas temprano, mas matapos-tapos nila kay para at least hindi na magsakripisyo pagit ang mga motorista nga nagrabay sa mo man sila mismo nga especially kung nga kapon anon bala kay kung hapon pero tingin din kabugat ang dalagan sa trapiko along sa may City Heights padulong naman sa may Doña Juliana ara sa may bangga Korea action right now. Pero kung naman Doña Juliana puti ginubra, nag-divert kami. Pasulog kami sa may Doña Juliana. Actually, lapos kami sa may Las Palmas, di ba, subdivision. Padulong kami dito sa may circumferential road. Buka namin, may sarili ilimnan, pag nga bagong nga nagtubo. May intersection malapit sa Las Palmas, Mandrio. Kalapat ba sa area nila? Ang ila rin nga kahoy, may mga gipamutang sila nga mga lanterns. Ano ni nga lang, madamo gid nga sa namit gid dyan nakabutang no, damo direksyon ng mga balaligyan nga bago may mga ilim non gap ano pang ako ay pwede gap ano ang bala ay pwede ko nung kagapon pwede kagapon example sa mga gabi ano kakalanaan na daw do kalanaan nga may dalaman ilimnan pwede tanan nga pwede dito treehouse section nga pwede ka inom-inom sa babaw abi no and then may lapad man ang area gali kaya mo ng problema dito intersection yun lang kung nagwa ka dahil ang ala ka gini kinulugon niya daan may magalabay abi nga mga salakyan especially nga lapad-lapad ang circumferential road hindi ka gini magpatuga-tugay kay ti madadalasa ka dahil mo ka nagarara nga masalakyan kung malang-alang kakson Eric no okay and may makita rin nato no may world ting urbana ay madristubang sa Bacolod City Government Center klapad na nag-election may mga building sulod nga ibang nga mga kitao no ara taas na, galabaw na na, oo. Galabaw na sa ilan ang kudal? Oo, galabaw na actually. Atod ka? Oo, hindi na mga ginapanggamit sa nila nga mga equipment. Oo. Galabaw naman nga mga tag-as, ginablang nga daw mga mover sa babaw na lang nga nagapang-bitin sa semento, no? Ang lang host actually, gapang ralapaw na dahil sa may MGC karon nga gabi. Dasagila nga obra, no? Kasi gani, tamo ng city within the city nga ginatawag di ba nila? Oo. Di mo na gani dapat sa tunda ang mga further development especially con infrastructure pagambalaan. Particularly ang dinaguso no, even diri ato makita no mega world karon nga gabi. Isa diri ka patimaan ining ongoing gid ang infrastructure project. May makita ka itudo. Pero ni ko story na naman do mga 6 story na ning na-construct rin, maduang dugangan pa ni Guro para magtaas-taas pag inaksyon direct. Oo. Mataas pag ini. Guro mo nang yung turaya. Mataas pag ini sa tuot. Ay, iba nila ganang mga gamit rin. Kitao naman ang nagalabaw rin. Okay. And ikaw yung gabi-ari, kito rin sa may Bacolod City Government Center. Ang damo sila nag-solo standby. Damo rin ang nag-pulupungkop na nag-baligya rin, kagiban pagid na. Ang tupad ka sa yung GC, kabay may gasolinahan na dito. Pwede man yung mga pagtubo-tubo sa mga gasolinahan sa Bacolod, no? Ito tinang kisna, pero yung mga gasolinahan, muski din ka lang mag-katpo, may arag dito ya. Ang mga nagko, ang mga gasolinahan, miski ano na nakagano nagatubo-tubo sa plibot sa sunod sa Bacolod. Iban mga lugar, of course, na makita man na nato na. Yung gasolina, mo gini usually yung pinaka-common, Manila nga mga baligya action erect. Ahora natin mga negosyo doon sa Bacolod. Doon sa NGC karon gabi baligya diri lang lain man yung liga balot, baligya soft drinks diri, baligya diri nga mga chicheria kagiban pa. No karamo diri sa ilaman nga mga nareritari nga mga baligya action erect. Manong may gabi, mo ni baligya chicharon. Pila chicharon sa mong mga manod ako. Ang may pulo. Ano na sa chicharon ng report? Panit? Panit baboy kung baka. Anik baboy ko na kung baka nung baka sorry. Baka na namit niya. Wala pa mangkot si ano di. Wala ko nagkakaon. Namit bakal na blagi kan unta karon. Nong mabaka kami na biyot pila pulo niya.
Pulo ni Buhay kami ni Ricky. Sirang Saga. Ga tulog na tulog si Toreke. Bakal kami do kabilog karon ka ka ne? Tamo na imo. Ay convert to Convert pass? Ano mo si Tusi pa na siya o? Ha? Si Tusi? Hindi ni si Tusi ya. Ano niya? Solo yung poning iya. So yung puno. Oxygen. Oxygen lang iya. Oo, wala ni iya no. Pag Ah. matay sindi mayo bala. Tago-taguwa kay perting hangin dali ka bugos-bugos nga dan. Nung dinigin mo na ginakwa na yung ano niyo si Charon. Sa kwan? Sa soke na mo, no? Dili lang. Okay lang dali. Mangkot ako tagpulo sa pero man ako nung usually kung pilagi na backbone mo na yakon sa puno pilagi na tagpulo. Utso ka pito sa nga. Wala ka pito sila mo. At ito makagin ang sak. May ari man di action lagko. Bala nga si Charon. Ano ni sila si Charon mo? Macaroni special na siya. Special nga macaroni. Ano ni siya ganun? Sinain, di ba? Hindi macaroni na siya. Ano mga ka macaroni? Hindi, mo pala na salad lang, macaroni na. Prito. So ginapadako, ya? Prito. Ginagabok tayo magluto sila. Okay. Mamunod yun. Tag pinana siya mo na yung kadako? 20. 20. Damo-damo ng 20. No? Si Charon. Kaya mo kakarebayad. Tag 2 kabilog. Ganino, 20 na, no? Ang ilang maligyan na si Charon ang sunirek. Amo nang nabako si Mablang si Charon baka na. Kaya ginabalik siya rin ni tatay. Tagpulo, no? May ari man rin nga si Charon amo na makaroni na, bla? No? Ang iya flavored cheese. Nga tag 20 ang putos ang sunirek. Oo. May ari baligyan, no? Ay man, 2 kabilog na 20 pesos, 2 ka Charon. Nari na. So, na ni karon nagsarek, dululungon na ni. Ano pa ganun pila niyo? 14. Dugay-dugay na nung ang damo ni baligyan mga digyan dire sa rek mga chicharon. Meron ka ni baligyan nga mangga. No? Ano diyan mango bala. Nakinediad kaya diyan mango. May mga mangga dire. Manang pilay nyo mangga na. Ha? 20. Tag 20 mangga. Ang putos nyo? Okay, pila. Mahal na yung mangga subong. Pila nyo kapitan na? Pulo. Pulo. Ay, baklang mong ginamos. Oo. Nagawan mo, papatisan mo, makag-asin mali. Gani, manota mo pa na ako, tigle. So, meaning, pwede nga wala labot sa may ginamos. Ginamos, ginang Bisaya, no? Wala labot ginamos, pwede kaya ka-impon ng kao. Oo. Gamit pa ng saborina. Oo. Yung sila nung pinaka-common, nila ginasos, ginasabaw. Ginabot ang Ginamos? ginamos. So, magbakal ka mangga. Usually, nang isa ka po to, isama na kabilog, mangga. Isa ni sa tako niyo. Yung nga may na biyo. Ang isa kag tunga na siya. Ay, siya mo magaling ka po to, depende. Basta putos nyo. Pero pwede sila kabakal ng isa lang kabilog, tapos ipag-ingat kayo. Oo, pwede. Pwede mo sila galing kabakal, no? Pulo. Namin isang sura ka ginamos ni Manang Aksyarere ko. May patis, may langgaw, may asin, madri. Available. 20 ang di nyo ginabakal na. Libertad. Libertad, pulo, Libertad. matukuha nyo. Bali mo, baka ka sa ako na yan, no? Oo, sako na siya. Ay, iban sako, pero pwede man binilog. May kinilo? Binilog. Binilog. So, manatas pulo ang bilog ko, backload mo. Baligyan mo, may pulo. Kagagil mo ba yun, no? Kita ka kadunutan, ay, no? Oo. Waya mo na yung mga dutay ng platao sa kapunos sa kung madugayan. Galing man. Pero puli nga mabaligyan ka na. Ang manila yung na galing ang manila. Salted? Ginanlag. Isanlag ka manila, no? Ilan na May yan? panit? Pulo. Pulo. May panit ang surek. Okay. Ang Pulo. pulo na yung iyagin sanlag nga mani. Yung manang dre. May baligyan man sa diyang matubig. Yung mga dulce. Kompleto ba? Kompleto, dire tubig, dulce, do pero na ba lang tubig na dulce, man popcorn. Kulang na lang opya, kompleto da yon. Kompleto na pang? Limang na limaw. Wait lang tayo. Ano yung bakali pa? Pangyan ang kaon niya? Wala sa nagkaon na mo tublang pang ya. Okay. Ano ba ko tublang simo nga pang Oxygen. Oxygen ya. Okay, kung mani pa kaon na kapapay, hindi nagadulot. Hindi ka nigulo ka. Kaya ga pamingaw na sa mong nasa? O, dyan ka na utod ka. nautod Jackson dyan, pag siling ko nga pamingaw. Nas papang albing ka kuha na niya. Ga pamingaw production dyan. O, ga pamingaw pa na sa dyan.
Yes, Aksyon, no? Balik na rin sa nga lugar. Pero kayo sa compounding, mangulam. Manggan, ito sa mo, no? Kaya mo na, ang karoon rin kagabi, dumudamo ko yung tao, nagalagaw man. Pero kung mga regular days, of course, ayun, especially kung weekend, mas damo ka rin nagkakato. Pero kung gabi ka, para mo tikabalo ka naman, Merkules pa lang daan, na andyan na muna ang panahon, na ito matutug daw pa daan, siguro ikaw nag-jogging ka, ito nawan ka Andre. Pero kung naglagaw ka Andre, mas advice sa mo, mas namin kung may upod ka. Kasi hindi ka masuya sa iba, no? Ibang rin ka, pungko-pungko, may mga pares-pares, Andre, dapat may upod ka dekat ko para kay Action JM dapat may upod kasi para hindi na problema ang JM kasi may ara gina sa Paris siya pero may ginupod ya o ginayaga ka dulaan sila to nga Paris law no ati amadamo din no and nagkaroon nga gabi total na ang truck banak sa rek buti ngon na pwede na karabay mga dagko ka mga sarakyan dito sa may circumference road makita rin nato no mga dagko ka mga truck ang kargado sang tubo di dapat ang mga tubo ay hindi magkaralagdag sa dalan siguro doon nila nga saktong ila pagkargada bla ugot-ugot nga hindi magdagdag sa dalan kaya kung madagdag sa dalan mo delikado no delikado na sa mga motorista nali madagdag na sa malapakan ka single nga motor abot tugaplak kinina no kita man din naton mga delivery van mga delivery truck o mga kargada sang gasolina kagiban pa and nagabiyahe man sa madipasero nga mga salakyan may mga tricycle man dire mga single nga motorsiklo nga makita naton karon gid mga gabi nagabiyahe sa Japon dire man sa may circumference road at ubang dire sa Bacolod City the government center mga kakson so para man na pinakatutasyon dire sa atong ginakamtang area mismo sa Bacolod City government center mga kakson ano ba dito ba na matihan nga bita dire man sa atong pagpalagad mga balita naman gikan diri sa Cabrisan atong truck ba kay nga naglasak sa tatlo ka mga salakyan nagareglo na sa mga tag-iya sila mismo nga mga salakyan di tali sa liban pa magsombarita mabatihan sa mga pagpakalagad sang Action Night Patrol mga kakson tandaan nga isa sa marason sa pagdugas sa balatian sa Pandawas sa mga paguyang ko ng paglubo sa ato ni function ang behiko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa hiko sa Pandawas sa may dako nga papel sa pagbasa ng ato ni function ang dapat kimon simple ginamang mga kakson pabaskagon kay pasanyugon ang inyong function paagi sa adlaw magamit sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan na pa siya magkakson magbaka na sa Super Fiber ini mismo mahimo bakal mismo man sila klinika na hamtang dira sa J7 building tupad gid lamang sa DHL hamtang tunga sang Dalan Galo kag Burgos Lacson surad sang Bacolod. Lektas sa baton ang taglibot sa pagkredaksyon John Diaz una sa baton sa Action na sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat gid Aksyon John Diaz sa Albert Live Report sa patrol to cruise patrol sitwasyon sang Metro Bacolod sa Miyerkules edisyon balikan tarang si Aksyon John Diaz sa kompleto nga detalye sa iya sini nga mga headlines. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:03 na. Observation report ni Action John Diaz sinadulong sa inyo sa Kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ilang kalidad nga mga medical doctors kadtoi pamasari daral Action GA Esteban Building ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Draman mismo sa Life Extension Clinic mapakala pinakasikat pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga nila, damo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bale produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin ang butika ilabi na sa talan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilidikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto vitamin D3, kadtoi, pamasari, Dalan Action GA7 Building, ara dirang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Magabi dira sa kay Mama Bethy Lao sa Banwa sa Binalbagan. Kamusta dira si Mama Bethy Lao sa Binalbagan?
Kamusta ang tiyempo, ma, sa Binalbagan? Init na kung matulutog na man naman ni oras. Manang Bekalaw, Jansig at Lao, atong kumari, upod man kay kumparing kong Nelbert Hadlan. Toto Johnberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, sakay Nene Lao. Of course, sa mga pampost nila sa may Shela, sang Binalbagan, wag na diya untat, wag na patay-patay, radyo nila, action radyo, gid na binagid ko na Action Night Patrol na, gatutok na dasla, no? Ang mga empleyado, security guard, sa Kedan, kag sa County Department, tanan sa Biskong Binalbagan, kapaurok-urok pa na sila, na binagid ni Miss Nora de Mevildo, kag ni Mr. Levi Frias. May gabi nila sa kay Dodoy Bring Dala. Dodoy Bring Dala. Para siya naglantaw sa tusiling live streaming. Sila ni Rex Mas Bacolod. Sa Manaplaraman si Rayjan Tan Villalun. Kami ako nila si Baby Yuki, monitor sa Forest Park, security guard Region. Gasapo, ginatami ako kagid ni Inday Rona Rihida Traba. Sakay Alden Fiel. Sa mga comrade kay Mr. Rogelio Hilim, ang presidente sang comrade, timiyembro na das Toto Alden Fiel. Comrade man siya. Kapitan Juan Tonwell Marayang, ara si Kapitan kapaurok-urok ngid, si Marcela Barcelona. Check attendance lang si Jaya Joe Santillan, si Engineer Arthur Normandy and family Dresta Kuling nagkapaurok-urok ngid. Si SPO4 Alan Di Guzman, ang amigo kong guwapo. Kapaurok-urok si SPO4 Alan Di Guzman, no? Ang kumpare kong guwapo. Wow, perti. Si Marcela Barcelona, kapaurok-urok si Mami Elsa Veri, si Bradji Dilags, Totobok Noy, araman alin kay Josel Veri. Si Manang Edith Jansson Binoman, ang palangga nga iloy ni Police Captain Binoman, ang hepe dara sa Banwa sa Ibi Megalona, kapaurok-urok man, no? Pamati sa Action Night Patrol Program. Nonoy Gimapang, may gabi sa kay Joy Laurin, kay ihado ko Carlos Stephen Ladua, muning ihado ko nga gwapo nga ara subong sa Manila, no? Ihado Carlos Stephen Ladua. Heaven, may gabi, Agustin Barayoga, sa kay classmate Noel Tumangan Ostras, kapaurok-urok siya ho. Tanan nga barangay pulis ang Filisa, gamonitor gid sa aton siling ni Toto Alden Fiel, salamat gid. Sa Tangob da pamilya Utuhan, ginatamya kamo ni Inday Kim Rosalina. Toto JP Ahina, check attendance lang. May gabi dira sa kay Toto Bernard M. Tabino. Agaporok-urok Toto Bernard Tabino. Tamiya ko lang asawa ko si Melody Montorio. Kag sa bata ako nga si Janjan. Sa mga parente ko dira sa barangay Maaw, Bago City. Alin kay Jordan Montorio. Check attendance si JP Ahina. Tamiya ko lang dira si LJ kag Berto sa Purok Malinong. Alin kay Joy Laurin. Lelebet Nenya and family, happy listening. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. This time, i-check na ang mga asod-asod na mga report na gikan sa atong siri mga correspondent. Standby sa report ni Akson na Stephen Presquito, Percival Cagnone de la Cruz, standby. Unang ta report live gikan sa may Northern Negros. Ang atong siri nga Cadiz PNP Connection. Sa natipon niya siri nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa atong siri nga mga kapolisan dira sa Northern Negros, particularmente dira sa may area sang
Cadiz City. So, hindi pa available ang signal ni Aksyon Roger Gotib. I-check ta report una ni Aksyon Stepe Presquito. Durante kang inactivate ang linya ni Aksyon Roger Gotib. Aring report ni Aksyon Stepe Presquito. Live report sa mga syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Stepe Presquito sa reports. Stepen, may gabi. Preskamin. Yes, Action Eric, isa naman ka-wanted person ang arestado sa ngatan sa katapos sa San Carlos sa PNP sariin dito ini sa may Sitio Lawis sa Barangay Bulwangan na San Carlos City, Negros Occidental. Gagi pangunahan ini sa katang kapulisan nga sila ni Police Major Mark Angelo Pihongko, ang aton OIC San Carlos sa PNP, Special Drug Enforcement Team kagang Intel Operative kagang Maritime Group kaging pangunahan ni Police Staff Master Sergeant Jesse Cordova. Natigayon nga naresto sa pinagid sa Virtue Boron Tomares ining suspetsado nga si Jonathan Benlot Icaniete kaging charge ni sa kaso nga rape in relation ini sa RA 7610 nga may criminal case number ining 08-0069 nga gin-issue kaging pirmahan ni Honorable Joselito V. Bandor, presiding judge sang RTC Branch 199 Las Piñas City nga may petsa ini nga February 17, 2020 nga sa diin ang ining persona na aresto mga alas 12:20 kahagina sa may Sitio Lawis sa aton na mention nga lugar, Sitio Lawis, Barangay Bulwangan, San Carlos City, Negros Occidental. Karon ara sa kustudiya sa San Carlos PNP ang suspetsado. Kag sa dugang panaton nga balita, Action Eric, isa naman ka pedicab driver no ang nasapuan ini nga patay na dira kagina sa may terminal no sa may diri mismo sa siyudad sa San Carlos nga diin patay na ini kag na-identify ang among pedicab driver nga si Christy Tutu Salinada Ikanoy. Lalaki ini kag wala sang asawa, 48 anyos ini, sa ini ka pedicab driver kag sa diin residente sang Hope Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Samtang ara siya susunod sa iyang pedicab nga sa diin sa nasabit naton nga lugar. So sunod pa sa aton nga medical legal nga si Dr. Arnel Lawrence Portuguese, ang City medical legal kag sa iyang examination nga sa diin sang kadaber sa sining big victim o biktima nga wala sang foul play ang kinamatay kun sini kundi sa ini ka normal no o ginatawag ini nilang natural death nga cardiac arrest. So amo ini ang natabo kagina diri mismo sa may public terminal o sa Ciudad Carlos nga nakitaan ang ining biktima nga wala na sang iya kabuhi. So mula mga Action Eric, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stepe Presquito. Live report na sa syudad sang San Carlos. Ang balita ng Aksyon Stepe Presquito ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Coffee Mix, ang kafe bantog sa pakaswabi nga sabor apan kung kaysa jute na makuha mga benepisyo parehas ang antioxidant nga nagaparugubo sa risgo sang cancer. Kakusati nagantos kay nga nagasaka ang imo sining acid sa barato nga kafe. Good news sa tanan nga mga coffee lovers. May pagtuon nga ang kafe nga himo sa balonggay may yara sang 46 kasahi sang antioxidant. Kag mayara pa nga beta-carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3, kag choline nga kinahanglanon sa pagpayo sang aton lawas. Ari ng Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na may bulong ka pa. Himo ini sa balonggay, santos kag soya, suabe ang timplada, kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira sa kay Ronnie Naldosa Ridil. Totoo Ronnie da, may gabi gid ha.
nagapaurok-urok si Mr. Ronnie Naldosa Ridiel akon kasi Mario sa Valladolid. Toto Samuel Castillo Armita araman nagapaurok-urok man pamati. Monitor lang kami di upod kay Commander-in-Chief Roxanne Payas kag pamilya Payas sa Purok Paho, Barangay Estefanaya. Purok Paho 2 Niguro, Barangay Estefanaya. Sa pamilya Rimada sa Barangay Alangilan, Tamya kamo ni Saint Sai. Tamya ko dira pamilya Baligwas man sa may Purok Tangkong. Sa kay Tito Gamay Danil. Tito Gamay Tita Danil. Sa mga kasen ko sa kay Bimbim, Lavin, kag Ife. Sa Inab Los Costo, Drake, kag Inday Owen. Sa akong nga partner, Abigail Maria Valiguas. Alin kay Babes Valiguas. Jing Britanya da, mayang gabi ha. Si Alex Payas, gapaurok-urok manoa. Noe Hivora, nagapaurok-urok man si Mr. Mrs. Jerry Hontiveros and family. Si Maninoy Jerry, gapaurok-urok gid. Upod kay Maninay, Pamilya Conde sa Barangay Alianza, Bago City. Tanciano sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Leyami Conde ang nagatamyawa. Sa Mina si Panay, paurok-urok man. Si J. Ari Salundaga. Si Carl Martin J. Granada, Araman. Salamat kay Toto Carl J. Toto Carl Martin J. Granada. Paurok-urok man sawa. Sige, alis sa report na Aksyon Stepper Presquito, San Carlos Sailota sa syudad sa Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi sa mga aksyon, mga balita gikan diri sa siyudad sa Cadiz. Aksyon Eric, iga-obserbar sa kapulisan ang first time hour of detention sa sini driver sang prime mover sa Bayo Power, ginakadalasa o kon na enkwentro sini ang isa ka Yamaha nga Meo, single motorcycle, ginasakyan mismo sa area manager sang Blip Motors Yamaha Incorporated. Nga sa diin kung tani magabalik na sa siyudad sa Bacolod apang aksidente nga nasugata ining prime mover sa Bayo Power, may kargaman gani ning van bala nga trailer sang ginaguyo sa traktura kag nakabunggo ang ining Yamaha nga Meo sa iya sining trailer. Kag mo gituraan sang kamatayon sa sining area manager sang Blip Motor Yamaha Incorporated. Ang biktima gingkilala ini sa kay Juan Danoy, 47 anyos sa edad, may asawa, kag residente sang Barangay 1 sa siyudad sa Bacolod. Alas 2 untak na sang hapon, sinigid lamang hapon, Marso 4 natabo ang among insidente sa may crossing Valderrama, Barangay Luna, sining siyudad sang Cadiz. Now, ang driver karon ditinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility ni Michael Malinaw I. Montoya, 43 anyos sa edad, may asawa, kag residente sang Barangay Luna proper sa siyudad sang Cadiz. Sa investigasyon ni Police Corporal Peter John de la Cruz, ang investigador sang traffic section sa kapulisan sining siyudad, nagapadulong kung tani sa siyudad sa Sagay ini ang prime mover sa Bayo Power ang may dulong ini ang trailer na bala nga ginaguyod ka traktura nga nakaiman siya sa trailer ng Portiklaba katama nga prime mover nga nani ni. So sang ini ang nagakurbada diri sa may crossing Valderrama kag nasugata ang ini nga Meo Yamaha single motorcycle ginamaniho sang biktima nga si Juan Danoy. Nakalampuwas naman sunod sa driver ang iya sininga sa lakyan kaga daw naglampuwasay na sila o galing kay
kabalo naman tang kalaba ganan kung sa mga ano pa nakabunggo gid sa kilid sa katapusan na porsyon tanito sang rear portion sa sini nga prime mover ini ang biktima. Sabagay nga bisan matuod nga naka-helmet man siya pero grabe gid ang impact sa iya dugan kag ulo suno pa sa findings ng doktor sa Cadiz District Hospital. Sa diin ni siya nakangkon gid sa ginatawag nga gilayon nga kamatay no kon ang died on the spot pero gidala pa ni siya sa mga katapos sa rescue sa Cadiz District Hospital kag dito gid-declare siya nga ginbawian na siya o kon ini siya gid-declare nga patay na. So bangod sila action Eric kasi ara gyapon na detained ang driver sa prime mover Michael Malinaw kag posible buwas ini siya ma-release pagkatapos ang prescribed hour of detention. Nagapaabot pa kay na ang area manager man sa o kon ng manager man sa Biopower at tumato kay ina kay bantay gapaabot man sa pamilya nga para maging istorya na sila dira na lang gid sa pulis pero wala na ato dito abdan o kung mahulat pa nga makaabot dito ang pamilya kay ina sa pagpadulong naton mission sa Cadiz District Hospital. Pertigay kasubo sa senaryo dito tungkol sa gabot sila yung asawa kag amo to ang paghilibion kag talangisod so tungkol man sa narangatan sining yaban na at golpeanda ang kamatayon bangod sining aksidente action Erika. Sa dugang naton nga balita isa pagid ka aksidente ang natabo diri sa siyudad sa Cadiz sa diin isa ka 53 anyos nga lalaki nakapasan sa isa ka sako nga kahoy tabok sa dalan nabungguan man sang Hyundai nga van. Alas 12:30 sang udto sinigidamang auto na tabo ang insidente sa may crossing Martisan, Barangay Burgos National Highway, sining siyudad sa Cadiz. Ang biktima karon confined sa Bacolod Adventist Medical Center. Ining biktima gikilala kay Rimo Carbo o Concabudillo Ricania. 53 anyos sa edad, may asawa kag residente sa Villa Luisa, Barangay Luna, siyudad sa Cadiz. Sunod sa payag si asawa nga gintapos nilang ilas ni obra sa asyenda nga Hilamon na pagkatapos nagpangahoy ni sila nagapasaan ang baraya sang sako nga puno sang kahoy sang nagtabok ini sa dalan kay ginagan pa siya nga magtabok pero tiwag siya magtabok kay kit. Nawala man si Action Roger Gotib. Action Roger Gotib, balikan ta kay nauto na siya nga report angot ini sa aksidente. Ang Cadiz, pero mila na yung mga aksidente nga katabo, no? Sa Cadiz City, balikan ta nauto nga report Action Roger. Jer, please come back. Yes, actually, panayon kita, amo na nga nagagal pa sa sawa yung matabok, pero sa sawa na kita, yung may kapadulong sa lakyan. Dahil pagkatapos sila, pataling nga ginabalan nga hindi ano magtabok, pero sa katabok na yung ba napasa lang isang sako nga kahoy, kag dito, aksyonерek nga nalambot siya, siring Hyundai nga van nga ginapaligyan ni Julius Mark Santillana, nga taga siyudad sang Silay, kag ginamaniho ni Cordero Pablito Idiles, 52 anyos sa edad. May asawa kag residente sa Lot 1, Block 28, Guadalupe Village sa siyudad sang Silay. Sunod naman sa report, nagalin ini ang Hyundai nga van sa isla sa Bantayan, kag nagtabok diri sa may siyudad sa Cadiz. Kung tani magapadulong na dito sa may siyudad sa Silay, kung magpaulis ang makalabot sa Crossing Martisan, kaya natabo ang among aksidente. Gilayo naman nga gilbuligan sa Santa Gia sa salakyan ang biktima kag ila gidinigan ni si kaso nga ma-transfer sa pribadong hospital sa may siyudad sa Bacolod. Sila ang nagsabat sa tanan nga mga kagastuhanan bagay nga gin-release naman gilen ng driver kag salakyan alin sa Cadiz PNP matapos nga nagpirmahan ay sila sa asawa sang biktima kag tagiya sang Hyundai nga salakyan. Ginawiran lang to sa pulis ang rehistro sa salakyan agod nga may kasiguruhan man nga dapat matapos-tapos gid nila ang ila obligasyon sa sining aksidente o kon sa pasyente. Action Erika.
Sa isa pagid ka aksidente sa gyapon sa salakyan, isa diri ka hospital o hospital staff sa Cadiz District Hospital nabungguan sa single motorcycle sa tumangan mismo sa Silinga District Hospital. Aksidente nga nabungguan ang isa sa staff sa Cadiz District Hospital. Samtang nagatabok sa dalan pasado alas 12 o kung pasado na unang takna Marso 4 karong adlaw. Ang biktima gikilala ini kay Midil Tupas, 59 anyos, edad may asawa, residente sa Asinda, Cabanawan, Barangay Poblacion 2 sa siyudad sang Sagay, Negros Occidental, Bawa. Ini siya confined karon sa isa ka pribadong hospital sa siyudad sa Bacolod matapos transfer kay ina tungod sa mga pila sa iya siling alawas tugod sa pagkabunggo sang isa ka badya single motorcycle nga ginamaniho naman ni Rimar Gallego, 23 anyos, edad soltero, kag mabakray kini nga hinablos nga si Romnick Gallego, 22 anyos, soltero man kag pareho nga nagapuyo sa Asinda na Binay, Barangay Daga, siyudad sa Cadiz. Ining duha ka mga persona kung sakay sa single motorcycle na ginabulong man karon sa Cadiz District Hospital bangod sa mga pilasman kag balda nga ila sininagom matapos na tumba ang single motorcycle nga ila siniginasakyan. Sunod sa payag sininagamanihong nga si Ramer kon si Rimar Gallego, nagtabok si Midil Tupas sa dalan nga nag-aalang-alang. Alang man kung din sila ipakadto ang single motorcycle, nag-decide sila patuo, gabalik man kuno si Tupas. Siya mo ito nagsigsag ang iya sining agi, kag naglambot sa sining na amtangan sang biktima rason nga ini sila natumba man kag nabagnos sa simentado nga dalan. Kakaroon pa dayon ining tatlong inabulong sa ospital, ang isa sa Bacolod, ang duwa diri sa Cadiz District Hospital, kag impounded naman ini ang single motorcycle nga badya sa bahin sa Cadiz City PNP sa traffic section action Eric. Damo aksidente ang Escalante, patay man to isa. Sus. Ay isa critical man, nagbubuan na yung duwa ka mga salakyan? Single motorcycle. Ay, aguy. Kapag kalapag pa sa direksyon dalan. Oo. Pero nagbungguan na pa ini ang mga single motorcycle nga ini. Kag ang report na tabo ini sa natabo ini mga nagyes sa takna sa gabi sa may Barangay Balintawak National Highway sa amo nga syudad. Sa ato sinirabaton nga report pagiman sa traffic section sa kapulisan sa may syudad sa Escalante, solusidin na ito ng mga balita man dito. Ang report aryo, ang isa ka Honda nga 200 cc. Oo. XR ini XR. SR. XR nga ginamaniho ni Joseph Saga Ibasco, 47 anyos edad, residente sa Purok Housing Park Village, Sitio Bunturanon, sa Barangay Washington, Ciudad Escalante. Ang encuentro, isa ka Rossi single motorcycle ginamaniho ni Felix Lizondra Imapa, 44 anyos edad, residente sa Purok Tagkumpay, sa Barangay Balintawak, Ciudad Escalante. Ang report nga managpahuli na punta sa Barangay Washington si Joseph Saga nang mag-agi siya sa kilid sang LBC kag dira sa Puntira Street. Nagliko ini ka na sugata ini ang single motorcycle ginamaniho ni Felix Lesondra gani nag head-on collision sila. Sus kapion gid ka picture ang kuno ang isa ka single motorcycle. Wow. Bagay naman, action direct nga pagkatapos siling pagitabo, nag-responder ba katapos ang rescue pero indala sa ospital ining duha, pero ini si Joseph Saga ang gin-declare nga dead on arrival. Juice. Samtang gin-transfer naman
Siyudad sa Bacolod, ang isa nga si Felix Lisondra Bagodman sa ginakabik malubha nga kaintangan. Agoy. So, duha ka mga motorsiklo ang nagbungguan ay sa malapan nga dalan. Sus. Ari pagid balita ginaimbestigahan sa karon sa kapulisan sa siyudad sang Sagay ang pagkasapo sang isa ka lapsag nga may pusod pa nga gipanod sa suba. Ay katuntong iloy. Sang wala pa may baluan nga iloy o kon sino man nagpanod sini sa suba sige na nagtaw diri basi iloy gidi ang nagpanod. Katunto. So, sa interview naton sa kay Kapitan Elino Tronson sang Barangay Baviera sa dina Sapwan ini ang bata nga ang lapsag nga mag-ulang na tawo nga gipaanod sa suba mga alas 9 takna kagabi pero sang aga na kay na alas 7 sige katuan sa kapulisan kagin palubong na lang nakita ini sa isa ka mananalom action direct isa ka ano ganin manog salom ang nakakita sining bata ka ginabulumantang ati basi mga duwa kadlaw na kuno kati daw medyo nagabok na pero may pusod pa nga mga sobra isa ka dangaw Jesus na way pa utod sa interview naton sa kay Kapitan Elino Tronson may kantaran sa sinikaw Ang gabi sa'yo nag-ubra po. dali ginagin daw hindi ako nga ako na si Kapitana tiya. May nagpabalo sa mananulong panon na may kapos nga bata di sa suba, sa ubosang udenslokang siwahon. Pag ipabantay sa mga members ng kabalikat, presyon naman na hindi sa anod, kaya balik po magbaha. So may man kaway nagbaha, kagad ibalik naman, at siya ni ito, si Benitez, ito ang yatupat. I see, okay. So, ang nakikita, hindi ka ba manog panulo? Ano mang pinto? Manog panalom? Manog panalom sa suba? Oo. I see, okay. Anong bata ka? Baghugin yan na tao lang siya. Di may puso ba? Oo, ito na naman ko gabi, mga siguro mga 2 kaadlaw. Ang bata nga na sa suba, may pusig pa nga mga isa kadangaw sa konti at yan mga 2 kadangaw ang may dangaw. So, lalaki, ini action direct ang bata. Ano na bagong bunagin na, lapsagin na yan? Bagong bunagin ni, kagina lang tao, ito base, kon patay na kagipano sa suba, o kon buhi pa, kagipanod ba sa suba, kagira na patay. Katunto mang klase na. Tagin pa, adapin lang kung daw hindi siya sarang magpabuhi sa bata na? Amo gani action erect ngate kung bisan pagkatao na patay tani ilubong gid sa sakto di kay panod suba kate kung napatay mo na sa pagbunagya okay lang na pwede na mapalubong hindi na pagpanod sa ba worst kung nabunagya na nga buhi kagin panod di napatay ang bata kung nabla mo gani ti karon kon amo na sitwasyon ti karon ginatikan sa kapitan ngate gid pa usisa sa mga BSW kung sino mga ginamonitor na nga nagbusong bala kayo nag-prenatal para mabalaan kaya sa subong na wala pa man gitsang development may katalan sini gatik na niya ina kay kapitan Ligo Kap kamusta kubayara niya wala pa gin siya report sa ako na te mo na kati daw mabulubudlay man gawa kati ilocate nila ni ko ila ini ginibestigahan ko sino gid bala ang nagkupos sa tiyanda nga base kon biktima sa piki nga pagigugma pagkatapos siya amo ni ginimo sa bata bla kay gusto taguon ti magutawo gid lalaki kay may pusod pa mo sus ang gipanod sa suwa sa Pacol River Barangay Baviera Ciudad Sang Sagay. Yan report ko lang na kay tiga patubo sa akong tong isa to kay may obligasyon ko no to. Ano? Sa action tom. Oo.
Sila niya, ikaw lang anay na banak. Sinakay, sila niya, mayari ko Dumaguete. Dumaguete. Sa layo, apo So, ka ba? kaya mo lang kagin report ko lang kayo kadako gis balita sa to sa Escalante. Pero going back Gani. to regional si Karisila po, saan ko balita action Eric pa isa katawag ginabdak. Uy, Hasta subong, wala Japon ni makita o makapauli. uy. Ang report sinay kagapo kung kagabi mga tungang gabi alas 12. Ang iya sinay nga Okay, balik ka sa action Roger Gutib kay may another kaso mga ginabdak sa may area sang Cadiz naman, no? I don't know kung anong ginabdak, ano bla, negosyante ni siya, military, ginasuspitsuhan ng NPA, ano naman? Action Roger? yes, action Eric na muli. Ang natabo action Eric kasi tungang gabi nakatawag pa rin sa iya sininga living partner kaya nag-obra sa isa Escobar sa Barangay Paraiso sa Sagay. Okay, Pero residente ni biktima sa Sinda Faraon Barangay Kamao sa Cadiz. Nagtawag ini sa iya sininga living partner kaya wala pa-record karon sa pulis gali sininga hapon o sininga to. Kaya nagpa-record siya nga ang iya sininga living partner wala makapaulo rin kagabi pero kagabi malas 12 takna. Makatawag pa. Ang iya sininga living partner katawag pa kalaga sila nga ginalagas siya sang apat na lang ka mga tao kay Patyon siya. Juice. So, pagkatapos sinati wala na dayon sila na kay Surianay. Mula tabi ang pagpaibalo sa iya. Pero, sunod sa report na katawag pa yan kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, kaya nagpakangayo man sa puli, kaya napadala man tropa dito si Colonel Mansueto, galing pagabutin to, tawhay naman siya, dumang kalinong. Di wagid mabalaan kondiin. Di sunod sining kay Mary Joy Aramata, kamo ni siya ang living partner. Inapangita niya gid Japon ang iya sining living partner. Kaya wagid makapahuli kag way malako di pero tinangalugog na sa mga kampo. Kaya sunod sa iya nag-textionize lang ko nga siling iya ara kuno sa kampo. Kaya nagapanago siya. Pero tiyan mo naman kung hindi makontak ng cellphone at karon. Ini ang missing karon in action si Ryan Lunita, 33 anyos sa edad kini. Ang si living partner si Mary Joy, 27 anyos sila pa-record sa pulis kay ina. Maglaso ko bra ni sa Ristobar ng background siya niyaw? Nag-obra siya Ristobar kahit daw ako naguro ang iya na tulutimbang mas bana. Pero iba na yung kapangayo ko ng cellphone. Pero kapangayo ko ng cellphone. Ang yaban ang radula. Gapangayo cellphone? Gapan kayo bla. Gapangayo cellphone? Gapan kayo cellphone. Naman ako bra. Pero kada puno gabi. Gainom o kada adlaw. Kada gabi gainom gini. Gainom. Tapos sa muna malakat na siya. Sunod sa iya galakat na siya dito sa iya man siya nga sa wala siya nga Iloy sa may Barangay Paraiso. Sa isa man nakabahin da iya sa ginaubrahan sa iya sila nga live partner. Kaya na-interview takadali ito ang babae kag sunod sa iya. Yung gabi sir nag-ubra ko, nag-base man sa sakon nila siya nga case na manyapon sa. Tapos nag-tisa sa akong liwat na mapaparaiso sa ila balay. Pinagtisa sa iya nga kung hindi na maglakat gabi na. Tapos ang nagtisa sa akong liwat na gimisigitan sa kuno. Nukuti pagbalik na lang ito, hindi na maglakad. Yung last niya na lang natin sa akong nagilakot sa amo na lang ito sir. Naglaot siya? Sino mo lang naglaot sa iya? Wala lang may kilala kung sino naglaot sa iya sir. Ay, ito ang gabi na nagwa pa sa inyo balay? Okay, kita sir, amo na yung batasan na kung malakat sa ila balay sa Paraiso, malakat. Tapos pinaway naman sa lakyan. Okay. So, sabihin ka mo gesta raw? Sa Paraon. Tapos sa Paraiso pa siya kanto ko gista? Sa kay mamang yan. So, dito na siya kanto sa nere, kaya mo na nula siya. Tapos sumagway siya makita. Disgrasya. Wag siya pauli. Basta may perkaso yung sablaw? Gani kita iba mga report gani ko lang pag-ikon kasi ko lang ko nalugid man kamay para makita lang siya. Kaya sinig ko iniya mga nadula laban basta wala lang involvement man sa drugs. Correct. Pero pag involvement sa drugs so budlay. Budlay. Pero tiway matagambal nga ga-involve siya sa drugs. Pero iniya ginalantaw sa pala ginalantaw ko ng investigasyon sang basi si Colonel Mansueto may diya siya tinanawag pa siya?
Gani, Balik kaya naman kini, boss. wala akong gali ini kagabi, nga ka pala magpakuno, sa kay Police Colonel, Police Lieutenant Colonel Marsuito, Oo. kag nakapadala pa dito gali si Yes, Police Lieutenant Colonel Marsuito, sa trupa, Basi, sa may maragkabakog. basi asit-asit hindi. Kaya mo gani, daw ang Magota? asawa, di ba nabi kabalo po, Magota? kabalo po nalugin. Makotabi buwas si Kwans, Colonel B, basi media ni siya. Gani. Di ba sa ito na siya i-follow up, actionary ang kamahin sa sini. Sa muling mga report na ito, balita gikan sa National Sangkadas kay Norte Gamay sa Probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. It is aksyon, Roger Gutim ng report sa Macolon. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon Roger Gutib damo balita lang si Roger Gutib dito sa Northern Negros kay gindalaya man ang kaso dito sa may area ni aksyon Tamon Forte. Tiran tamo tadi ko na ng development sining kaso nga alleged sa pag-abduct sa isa ka persona. Ang police report ni aksyon Roger Gutib ginadulong sa inyo sa kaluman sang DTX 500 capsule sa iyong mga pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. O gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule, kaya ang DTX 500 capsule ay continuo ini sa imo sining dugo nakasilig sang mga impurities kag toxin sa imo atay. Ini man ang nagabulig panubos imo sining blood sugar bangod sang organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas ang blood sugar bangod sang diabetes, magtumar ka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Magabi nila kay Carl Martin J. Granada, sa kay Cassie Pisong, kay Geoffrey Bebot Gaudan, and family happy listening. Dala sa may Purok Seaside, Barangay Tangob, kapaurok-urok si Paging Chu. Magabi nila kay Paging Chu, sa Purok Riverside, Barangay Tangob. Thank you so much. Sa kay Tuto Jam Jam, Mr. and Mrs. Ernie Incarnado and family. Sa kay Mr. and Mrs. Lito Gerolini Espinosa and family. Sa kay Reynaldo Fodiluso. Toto Albic Foy Hinulan and family. Happy listening, ha? Why problemas, Toto Lito Gerolini Espinosa. O may time ka, Toto Lito Masyardia. Matuking-tuking ta. Sa kay Geoff Caliso, mayong gabigid. Sa kay Albert Kaluoy. Kami ako lang dirang bana ko si Jerome Lipanya. May lang dirang pagpamati alin kay Rosalie Elizalde. Ang imo sininga pinalanggaon nga asawa. Nanay Feli Labordo ka urok-urok ito. Nanay Feli may gabidira. Nanay Feli Labordo. Dira sa may Purok Akasya sa Barangay Panokoy. Again, Mr. and Mrs. Jerome Cagrosalia Elizalde Lipanya, happy listening da. Sa kay Madam Raquel Di Mala. Sa kay Tita Raquel Di Mala da, may gabi ha. Toto Rex Severino. Sa kay Errol Alyangan. Toto J. Sa kay Boy Boy. Nansang G&G Rastobar. Kay classmate ko, Veronica Trosio, way galubad, way kapudis. Steady ang kagwapahon, kagkakyot. No, si classmate, Veronica Trosio. Mr. and Mrs. Armando Caviles and family. Sa kamigo ko, Arnel Vinares Sr. and family. Sa junior dra, may gabigid. Nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. May ang Joy Vulcanizing fronting 5-star Tangob. Kapamati sila ko parok-urok sila. Siling ni Orlene Vergara Hinsoli. Nelda C. Guanci, good evening. Sa kay Joanne Valiega Magalona. Mayang gabi kay Toto Chito Magalona da, mayang gabi ha. Sa kay Ricoy Vergara. Ba Toto Ricky ga Orok-urok nila sa barangay sa Guabanwa, Valladolid, Purok, Malipayon. Komplitohon ito na lang.
Si Nelson Magalona sa Barangay Kabuga Pamati, man siling ni Kap Juan Villega Magalona sa Barangay Otso. Pamilya Magalona kag Borneso, apil sining sa Barangay Kabug haling kay Himela Magalona Borniso. Sakay Sister Roda Magbanwa, may gabi dira sa mga Magbanwa family dira sa Barangay Sagwa Banwa, Barangay Sagwa Banwa, Barangay Baliwagan, San Enrique, nagapaurok-urokin silawa. May flash report na patrol ni John Diaz. John, please come in. Sa Kamal, Bus Operation, nagsunari kagipatigay naman sa mga kapulisan sa Police Station number 7, karon gila mga gabi, alang area naman rin, mga kakson sa Barangay Vista, Alegre, Surad, sa Pagkoligo sa rin, mga kakson, dakpan rin, ay sa naman kalalaki rin, no, sila kagipatigay nga by Bus Operation, kag may ko, nga pila ka mga suspects, nga ginasuspect one sa buhat naman nga mga kapulisan. On gawin karon ang inventory, kag ang, of course, ang pag-examine rin sa pilaman, ka mga recover, nga suspects, nga ginasuspect one sa bugikan rin sa isa kalalaki, sila kagipatigay by Bus Operation, karon nga gabi. Actually, bago rin station commander sa police station number 7 and the person balik sa station 7 actually rec si Police Lieutenant Florentino Abalayan. Oh, balik si... Saan nagbalik? March 1. March 1? Saan nagbalik si March 1? Si Ninang? Pag mabala sa ako niya, di mo makontakt si Sir Normal. Oo. Abalayan at director in charge. Okay. At police number 7. Ongoing rin karon kaya dala na po ng recovery sila. May mga palabang sa siya sa ginasuspension subo ang na-recovery sa ato ng magkapulisan na batok na madali sa subject siya ila naman by loss operation. Ina-check ko din si Sir Balayan actually kikay na nakit ng komunisa. Dito sir sa ba? Sa patrol. Ay, sa gilid ko makita. Ay, si Police Lieutenant Balayan actually sa tupod na to. Sir, bayang gabi. Yes. Tupod na to actually Eric Magbano, sir, live sa Night Patrol. Sir, good evening. Sir, balik na. Pila pa lang ka days? Nag-assume pa March 1 March 5 subo. 4 days. 4 days. Si Sir Nelmar din? Sa region, actually, na-sign. Bakit i-retire? Bola mag-isa, no? Yes, sir. Yes, sir. Take this to bang sa region. Anyway, sir, kato na itong dream bypass operation ko ng gabi. So, paano naging ganda ang bypass, sir? Gin-monitor na to siya for almost a month. So, after na to na matudaan nga nagabaligya siya, imbak na to siya. Okay. So, mo inimitigayin natin sa bypass operation. Speaking of 1 month, sir, but ano nga yung category, sir? So, bago lang ini siya, makabi natin siya na state level target or ini natawag na subong nga state level individual. Ano ka tingnan niya, sir? Ricardo Oceanas. Ilan na edad niya, sir? 50 years old. 52. Pamilyado? Pamilyado. Dagat-darigin na siya? Dagat-darigin. Pero magbaligyan sa Sir Dariman? Kung dako ang items ina-distribute niya. Kung may mga customer siya, Dariman. Okay. Gabot siya yung gagwa pag sir? Gagawa siya, Sir, recoveries nyo for tonight? Mga estimated naton is 2 grams or mga limited value, mga 18,000. 18, 1.8, sir? 1.8. Bali 4 days na na. Dala na ang bypass site? Dala na ang bypass site. Ang mark money, pila, sir? 300. 300? Yes. So, sir, ang transaction, dari ka transaction, no? Yes. Pero, naman, digdo sa mansilingan na proper, grabot pa na siya, sir? Ang pinaka-kwan mga niboring karosya lang di. Pero kung may kakadto man, pero kung daw hindi iya ma-dispose ditanan, ginadispose sa niboran prox. Okay. Pero sometimes, sir, nga, di ba, ano ka nila nga nasa, ito mga last month, ano? Sa September 2019, na-relieve ako November 25 man, 2019. Pero sir, sa November na, may information ka na about Sinisia? Wala ako sa information sa about sa iya. So, makabi na to na bago lang siya ga-engage. So, based sa among interview, mga 2 months pa naman siya kung balik. Yes. Okay. So, dari na lang siya sa area. Sa area. So, anong disposition sa nadakpan? So, pagkapailan natin siya sa violation of RA 9165, Section 5.
Section 5. 511, wala na lang. 5 lang. 5 lang. Kaya wala man namang Sa personal niya, ceiling nila niya. telling. Pero nandito, volunteer no kung anong telling. Kung depende sa kote. Appreciation. Kung ilagaan niya sa bill or hindi. Dati after admin, balik sa decision 7, may nagbulo sa doon, sir, no? Yes. Ato naman to. Ito si Lieutenant Fermin Pula. Fermin Pula from station number 8. Deputy sa station number 8. Oo, tignan sa Sabong. Admin siya sa ng Brustos, admin. Sir, congratulations ng gabi. Yes. Thank you, man. Ngayong gabi. Salamat. Actually, nagpapatihan Police Lieutenant Florentino Balayan, Station Commander sa Police Station number 8, number 7. So, sa bypass operation na rin nagkaroon ng gabi ng patigayon sa ina mismo. Puro ka na rin. Gonzaga. Barangay Vista Alegre, Radson, Bacolod, Magkagsyon, Custodia, Recover naman rin. So, nga itong mga kapulisan na pinalman ka mga suspected sa buwikan sa Bulsonte Control sa ring ilang subject sa bypass operation karoon ng gabi. So, balik sir, balik sa Station number 7, ang Deputy sa Station number 8, si Lieutenant Fermin Pula, ang nagbudo sa iya dito naman sa admin office na sila. HR na sir. Dala HR. Sa ito nagbulo sa may DCPO after nga, ano ba na, wag-relieve ginang kay Sir Normal. Relieve and reassign sa ating PRO6 action alert. So, para mo na ang pinakagdaling tali sa bypass operation patagakaroon dyan lamang gabi, flash report gikan sa Maprona, Altagibot sa Bacolod Action Chantia, so nasutulas action na sa Bacolod Action Radio. Salamat sa bypass operation. Thank you very much. Congratulations kay Police Lieutenant Florentino Balayan. Nagbalik gilis sa diretso Station number 7 as Chief of Police. Congratulations da. Sa kay Police Lieutenant Abalayan Porte. Gapangharas na yun na. Ga score da yun. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang flash report ni Action Diaz Kirdulong sa inyo sa Carlos sa Santon Plus Herbal Soap, puno sa Muay Tining Formula, batok sa mga dark spots, Santon Plus Herbal Soap, epektibo nga po sa paputi isang panit, ilok, tuhod, kag, siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Magabidala kay Sister Dolor Samson, kay Sister Dolor Samson Magbanwa, kay Sister Roda Magbanwa. Gapaurok-urok sila. Pamati sa Action Night Patrol program. Harapa si Action Percival Villamor sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon na Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang police station sa nga Moises Padilla nga ginapamunuan ni Police Captain Hansel Lumandas. Umalin sa iya nga pagpungko, Aksyon na Eric, ang ining iya nga pagpungko sa banwa sa nga Moises Padilla bilang Chief of Police. Ang suno sa kay Police Captain Hansel Lumandas, ini nagnubo ang crime volume sa iyang pagpungko sa amo nga banwa. Ari matian naton ang porsyon sa interview sa Action Radio sa kay Police Captain Hansel Lumandas. Ang simula nung pag-upo ko dito, nakita ko yung pagkukang ng stations and of course bayan ng Moises Padilla kung ano pa yung kailangang improve. So pagka pagkuko dito, nag-ipag nito kay Mayor, of course sinabi din niya yung gusto niya mangyari sa Moises Padilla, and of course directives din ng PNP, ng Police Regional Office 6 tsaka NOPO, so na inline kami lahat eh. So ang unang-una, ang mga ibaba, of course, yung crime volume, tsaka dapat ma-clear yung may mga kaso, tsaka of course ma-solve. So with 6 months na nag-stay ako dito, naibaba natin yung crime volume ng at least hindi siya tumaas from 29 na crime volume,
siya tumaas, so ang naging ano lang siya, naging 25. Tapos yung crime solution and crime clearance natin, yung pag-solve ng mga kaso, mas tumaas din, na almost 50% na nasolve yung mga kaso noong last 2018. At ang isang krimen kasi dito na kinatatakutan is yung murder cases, yung mga patayan. So last year, we have 9 nagawa natin na maibabayan na wala nang mapatay. So naibaba natin sa 5. And sunod na madaming insidente, yung physical injury, naging dati 9 siya, ngayon naging 3 na lang yung cases. And lastly, yung rape cases sa mga kababaihan, yung 4 ngayon, naging 2 na lang. So, i-maintain natin yung hindi tataas. Kung okay sana, hindi, wala nang mga krimen na mangyaring ganito. So mga po ang tingog ni Pulis Captain Hansel Lumandas ang Banwasan Moises Padilla. So ginapadayon niya ang iyang pagserbisyo sa publiko nga magpanubo ang mga crime volume kag mga aksidente kag mga patayan dira sa amo nga Banwa. So ang Moises Padilla PNP serbisyo gid sa pumuluyo sa paghatag sang kalinong kag ang katawhay. Report live gikan diri sa Banwa sa Moises Padilla kabahin sa police station para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action pero si Balbilio mo nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor sa imo sining report live dira sa may Central Negros. Sa ilawanta si Aksyon Nonoy de la Cruz. Saya sining report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Nonoy de la Cruz, Lana Bathis report mo, may gabi please kamin. Aksyon Eric, mayong gabi sa palamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Report katong madalas sa sining kinion gikan sa Banwa sang Kinubaan, no? Nga kung sa diin may ara 3 ka mga wanted person ang natigayon nga madakpan sang operatiba sang Kinubaan Police Station, no? May kantanan siling Action Eric kung sino ini sila kaganano ang ila siling nga mga kaso nga ginapangatubang. Yari ang aton eksklusibong pag-interview sa kay Police Major Clifford Batadhay, ang Chief of Police sang Kinubaan Police Station. Okay, mga kontrol, po natin sa pong Chief of Police ang Kinubaan Police Station, si Police Major Clifford Batadhay. Mamangkot na siya kay man may 3 na wanted person na natigayon ang operatiba sa Kinubaan Police Station. No? Sir, may tabisin mo, sir? Sir, mayong gabi sa atong darang mga tungkol sana ginana. Mayong gabi sa okay, no? Dari kita sebelum sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod at sa kay Action Eric Magbanwa. Sir, ano ning mga kaso, sir? Ano ning mga kaso sa ning tatlo ka mga wanted person na nagkalarit pa niya, sir? Bali, ang tatlo ang natakpan na mo dito kay Arotile Exito Gilor, 39 years old. Oo. Female, single. Tapos si Tuna Rose Carpido, 39 years old, babae man, no, may sana. Oo. Kasi Tarciano Bribagi Butyo, 61 years old, lalaki. Sa isang barangay, poblasyon na Kinubaan, Negros Occidental. Bali, na-operate natin nila sinasang una, sa mga po natin nila, sa violation, PB-16 auto or illegal gambling, no, pinagawa ang ilang warat. Hindi pa tingayon natin yung master, kasi nagawa natin sila nga tatlo. Kaya may bill recommended din ay dahil amount ito 30,000 pesos kada isa sa ila, no? Tuwan mo na yung ilang, ano na siya, kada Judge Marian Naris para sa Resco presiding judge ng MPC Kinubaan. Oo. Ano ni sir ang ilang lampang, sir? Baraha? Baraha
para ito. Oo, sige tama. Ginagmay naman ko ron o wala naman ang postado doon siguro nila pero daw bilang ko na siya lang. Okay, so amo na Action Eric, no? Ang pagpahayag ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepes ang Hinubaan Police Station. May gantanan sa sining 3 tanan ka mga wanted person na natigayon nila ka madakbang kainagid lang Action Eric. Amo ning report kato madalas sa sining tinion, direkta kita nga kapalayag diri sa area of responsibility. Sa gyapon, ini ang inyo ka aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Nonoy de la Cruz dira nga report live sa may Southern Negros. Magabidira sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sa nga pungsod Qatar sa kay Sir Benji Hiron. Daw SPO1 nibla si Sir Benji Hiron mo. Si Primo ta SPO4 Edgar Marcelo Magbanwa aramay ka paurok-urok. Si Roth Galiro Solinap Hinobis kapaurok-urok man upod kay classmate ko Reggie Hinobis. Sa kay Toto Temi Heria may gabi. Sa kay Christopher Redfield, sa kay Ninyo da sa Manville, sa Florenceville, kapaurok-urok kid, ay sa kay Sister Merma Magbanwa, para kadagli sa Boracay, umay na ning kapapulo Boracay, para kagilid kay Sister Marites Magbanwa, Villanueva, ay, tiwag kita da. Kay Sister Merma Magbanwada kay Agot Villanueva, bana ni Sister Marites Magbanwa. Wag kita da Sister Merma, rumaya kita da eh. Aring resulta sa loto naon ko 655 jackpot prize, wala sa mga nakakuha for 64 million. Resulta 47, 26, 32, 11, 25, 45. Again, 47, 26, 32, 11, 25, 45. Resulta naman sa Lotto 645. Jackpot prize, wala sa mga nakakuha, 15.9 million pesos. Resulta 39, 27, 15, 35, 32, 25. Again, 39, 27, 15, 35, 32, 25. Barangay Kabog, kapareho ko lang name ang kapitan sa Barangay 8, Joanne Villega Magalona. Ay, gali ka? Ay, Barangay 32, kapamati sa aton si Simbilia, ho. Salamat kay Simbilia, ha. Sa Barangay 32, ha. Hulata lang pagbalik ko sa Negros, kadto kami da sa Imo Resto Bar. Okay. May makabintatan eh. Makabintatan eh kay Sister Merma Magbanwa. No? Kulaton ko kita imo pagabot. Kagang imo pasalubong. Sa kay Annalyn Tupas, ga pamati sa Manila. Si Marlon Sikinya Cañete, sa Imos Cavite, ara si Martin Aliling, no? Balik kita when we come back, balik ka report action dyan, pagkatapos lang sa ating importante nga mga pahibalo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative,
Nani Kirao. Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon ay Bacolod. Balikan sa Action Jandia, sa ato sa ringa Patrol 2, sa ato sa ringa Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Jan, tis ka Mac? Karagluhan na inaksyon na dek ining tagiyasan doa kamatay si Ker, kag isa naman drak retay sikan. Muna nagkarawas, sakto na masapos nga ginlasak sa isa kapribado nga salakyan o kung SUV. Ginamang sa hapon, dala sa circumference road sakop sa Barangay Bata, Badsang Bacolod. Impormasyon nga ito nga nagkawas sa papaduro na doon sa police station number 10 apan ginaton nga nagkaistoryanay. Yung mga tag-iyasang mo silang mga salakyan aksyon erekal dito na suktan, ni Bayran mismo sa tag-iyasang nakalasak nga salakyan. Yung mga tag-iyaman mismo sa mga nawasak kasalakyan agad nga mabaklan.
ang panibag-oman ating mga equipment. Ikan sa isa ka mall actually ining salakyan sa rek antes man nagluntad ang aksidente. Paling lang kay tinapiyungan blang 53 anyos sining driver. Wala na nakontrol ang manobela. Salakyan, nagdiretso yung skilid, nagsaka sa sidewalk sa Dugater ng area, nagaginlasak sini ang tatlo tanan ka mga salakyan. Palang kay wala man nakaangkol sa kapilasan sa lawas, ining mga personang ang mismong sakay, kasi ng SUV, kag wala man to tao sa mga nagaparking ng mga salakyan, aksyon na Erika. Sa dugang pagitbalik tayo sa Mandri Kabay pa sa operation, naging patigayon, mga kapulisan sa police station number 2. Kaya man niyang Ogto ko sa rin apat na kima persona na nagkanadakpan. Sila ging kalanasan day Sandra Parimara, 51 anyos, Rodolfo Taroga, alias Pato, 42 anyos, Henry Taroga, alias White, 26 anyos, si Jesse Bautista, 65 anyos, nanini residente sa Procnara Baybay, barangay 8 sa Nadsang Bacolod. Recovered rin sa posisyon ka control sang mga nagkanadakpan. Sa ka medium sa 6 sa suspected subo sa kapalapa kag limatanan ka kagmay nga susay suspected subo tanan kin malabanta ng gabalor 18,000 ka pesos. Na-recover man na 600 pesos ka kwarta, doon ka may improvised tutor pinakamadrag para pernelia sa mga nagkanadakpan. Sa nga apat na social facilities ang police station number 2. Tanan na pasakaan sang kaso nga paglapas sa nahi dumili sa pagbaligya kapag upot sang iligal nga droga. Balita gikan sa patron ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa patron sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo! Good night, ka. Quite the same. I love you, now I love you. Mga bidira sa mga taga-PNP Maritime Command Group, sa mga Bradco boys da, napaurok-urok pa sila. Si Mark sa PNP Maritime Group Bradco. Kami nagdid kay Felix, kay Maki Justness. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa mga nagsulat patrol program kita magkatako temporaryo. Balik kita buwas Webes, same time, same station. Ato sa lima patrol na unit reporters in action nga palagay ko sa kay action Roger Gutib, Nona de la Cruz, Percival Villamor. Upod man sa kay action Stephen Fresquito. Of course, action John Diaz. Action papangaksyon tayo mga tabi dito sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center, action Andy Pensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup, Security Guard Tunog Banwa. Back to back, Security Guard Campaner. With IT expert Sir Toto JM Biking. Transmitter Control Tower, Barangay Talok sila sa Magaw. Broadcast Engineer Edward Balico, back to back, Security Guard Rene Cordova. Sa station manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong. Ang lagad ang Roman Action Red Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.